Bapak Ibu, rekan pemuda, para remaja yang terhormat. Ado awak dibari dek Allah Ta'ala modal. Modal itu supayo awak iduik dalam keadaan aman dan nyaman. Dibari awak modal. Mulai awak sajak lahir itu, modal tu lah dibari dek Allah Ta'ala. Ibarat urang manikah, di tompek-tompek lain kalau akan manikah itu, tu dibari dek negara tu modal. Dibari modal. Sudah manikah, beko kerajaan manyabuik, "Kalian baduo, kami bari pitih untuk modal satahun 300 juta." Jadi, gunokanlah modal itu. Jadi, ndak ado nan kan manganggur salamo bakaluarga. Sananglah iduik. Nak bakombang-kombangkan, nak diobi-obikan, nak simpan-simpan. Contoh tujuah awak dibari dek Allah Ta'ala modal. Modal apo, Ustaz? Disabuik dengan hudan, petunjuk. Makanya tadi ayat ambo baco, "Ulaikal ladzina isytarau dhalalata bil huda." Huda, petunjuk. Jadi modal petunjuk itu apo ajo macam-macamnyo, Ustaz? Ado sabar, ado qanaah, ado tawakal, ado tawadhu, ado ridho, dan sebagai, dan sebagainya. Modal ko tu nan awak bao dalam iduik. Makonyo dari kocik awak, ado urang sayang ka awak, ado awak sayang ka inyo. Ado urang kasau ka awak, ado awak nak amuah ka inyo. Wakatu kocik baru, alun ado balajar awak lai. Cubo beko umpamo, yo. Ado awak didukuang dek omak awak, didukuang dek mak ociak. Siko maimbau mak ociak urang ni, yo. Mak ociak tu adiak amak atau kakak amak? Tapi kini banyak urang batante ka adiak amak. Tante. Nan tante ko lah welo iduang, lakeh tante nak, lakeh tante. Padahal mak ociak. Iko contoh amak ayah, awak didukuang dek amak, didukuang awak dek mak ociak, didukuang awak dek mak uwo. Awak pajie bogo, tapi pirasat awak dalam ati ko lah naruah kasih sayang, tu modal. Urang yang lunak lambuik ka awak, awak pun ngawek-ngawek nak ka inyo. Tapi kalau urang tu kasau, urang tu datang kasau, itu nan pajie kan ndak amuah diambiak, ndak amuah. Malah kayaknyo nangi, Pak. Nangi, nyo kasau. Tu banyak tajadi zaman-zaman dulu. Wak, kalau pajie ko mako awun mak ndak samo. Kalau mako mulai sajak lahir, baumua sabulan, 2 bulan, 3 bulan, satahun, 2 tahun, sampai 5 tahun. Yang namonyo pajie, jago lolok, oh, bamandi atau tidak mandi, masih bakonciangnyo atau ado ciik inyo, dan lain-lain, tatap wak idu. Nyo awun, Pak. Rancak, bedo buruak ko. Tapi kalau awak tuo-tuo cando ko, jago lolok lai, tolok maidu lai. Lapaik mawun. Ndak masam dah lapaik. Tapi bezo urang jantan jo urang tino ado, Pak. Kalau urang tino, urang jantan jo urang tino, kalau samo-samo ndak mandi 3 ari, kalau urang jantan ndak mandi 3 ari, tu masam, Pak. Masam. Tapi kalau urang tino ndak mandi 3 ari tu, Pak, tu ndak masam doh, paik. Kok sompat mandi di kampau ko tu dikincah badannyo. Pensan pantau di balakang lah, Pak. Apo dek baitu, Ngku? Nyo urang jantan ndak banyak rede tu. Kalau urang tino ndak bodak tigo lapih. Tapi nan kini ndak komua ni, yo. Kalau amak-amak komua, Cubolah tengok niniak-niniak awak ko mah, manis bantuaknyo, manis gomannyo tu. Nyo ciek je bodak pakai. Bodak pipa nomor 4 lah. Oh, je gaji-gaji kini ndak, tigo puluah macam. Sari Ayu, Ayu-Ayu, apo-aponyo. Baliak persoalan. Jadi modal awak dibari dek Allah Ta'ala. Modal kasih sayang. Mako pagunokanlah kasih sayang itu di dalam iduik. فبما رحمة من الله لنت لهم. Maka dengan rahmat Allah kamu berkasih sayang. Jadi Rahman dan Rahim itu sifat Allah, dibari dek Allah Ta'ala ka awak kasih sayang itu. Tapi ado awak nan manukau dengan kebencian. Modal dibari dek Allah Ta'ala, wak ambiak modal ko, wak buang, wak tanam kebencian. Iko tu nan mambuek awak iduik tu ndak tonang. Bonci. Amak-amak siko tantu dah mak bonci tu nyo. Apo bahaso siko bonci tu? Jojok, ibu. Jojok. Makonyo amak ayah, ati awak iko ko condo gitar. Lihat tu gitarnya. Kalau bunyi tu, sereng. Lamo pokok dak bonti. Lain jo kayu, kalau kayu ko tokok, langsuang abih. Kalau gitar dak, condo tu ati awak mah. Kalau lah tasingguang ati awak tu, onde lamo tibo pokok ilang. Lamo. Sabuik doh namo, taraso jo leh. Lah mati urang tu, taraso jo leh. Nampak anak, eh? Nampak cucu? Pokoknyo condo tu tiap. Pada tu makonyo amak ayah, modal nan dibari dek Allah Ta'ala tu kasih sayang, cubo pagunokan. Pagunokan itu tu mambuek awak sonang, mambuek awak tonang. Mambuek awak sonang, mambuek awak tonang. Makonyo, Ar-Rahmanir Rahim. Itu sifat Allah. Tengok dalam ayat Al-Quran surah Al-Fatihah. Pangasiah lagi panyayang. Lunak lembut. Cubo laki bini, yo, elok-elok jo laki bini. Leo, lomak tu iduik. Tu makonyo Nabi Muhammad itu mambuek contoh ka awak. Nabi Muhammad pulang lawik malam. Karano banyak urang batanyo di masajik. Sahabat banyak batanyo, banyak undiang kan di kakok. Yang namonyo Siti Khadijah di rumah, bulak-baliak ka muko, ka balakang, kiri dan kanan. Alun jo pulang laki, alun jo pulang laki. Lah lawik malam ai Siti Khadijah talolok. Pas inyo baru talolok, pulanglah Nabi Muhammad dari masajik. Diketok pintu. "Assalamualaikum." Ndak ado jawaban. Tolong nan kaduo, "Assalamualaikum." Ndak juo ado. Sampai tigo kali Nabi Muhammad nyabuik contoh itu, ndak ado tadanga doh bini buka pintu, langsuang diambiak Rasulullah sorban, bontang di dilu, lolok dilu. Contoh itu Nabi Muhammad manjago perasaan bini. Nah, itu tu Nabi Muhammad. Tapi kalau Muhammad kampuang ko, jan ditanyo pulo leh. Partamo je eloknyo. Nah, "Assalamualaikum," kadang ndak ado, "Hai kau, buka pintu kau." Lah, ndak mangan. Mulai. Nan kaduo bakucok. "Oi, ndak mangan." Ndak juo doh. Nan katigo kaki lai sato. Sipak pintu tu. "Oi, mati." Kalau urang tino bau lolok, kamudian takajuik dek awak, tu gaya lain, Pak, moonyo moo urang ni. Kia, yo tantu dek urang nampak gaya. Nah, ko tu doh, mamoo ye. Nyo takajuik, nyo bau lolok, bau kain, ndak tantu doh, Pak, asa saya banyak. Obuak ko gabang-gabang. Tahu inyo ka buka pintu. Kadang-kadang kalu lo siko nan induak urang. Bapo nan nyo, "Apo ti bang, ni sasangek mano takajuik den, den?" Ndak kau bautak nyo, di ma. Berarti modal kasih sayang lah batukau dengan kebencian. Kalau contoh itu, dok kek bini, pagi suak jan tonyo jo kopi tu leh. Nyo kek lah sakik, iyo atau ndak, Mak? Nah, kan? Itu modal tu Al-Quran itu, amak ayah. Al-Quran. Jadi modal kasih sayang jan ditukau dengan kebencian. Tu laki bini sayang. Sayang. Makonyo Nabi Muhammad itu pulang doh dari kojo, disambuik dek Siti Khadijah di muko pintu. Babasuah doh talapak kaki Rasulullah doh. Sono tu sayang. Ha, tibo dalam rumah, mandilah bang, ko ayulah dan sodiokan, kain anduak nawo yo kundi mak. Ko sono tu lah urang tino kini, Pak, umua nambah sonyo, Pak. Tu bini angku ndak tu, sono tu lai. Kalau bini den nomor satu. Tadi ajo den sabuik inyo, "Di, den pai wirid den." "Mano bang wirid?" "Tadi ka kampak, copek pulang mo bang." Awak alun pai lah suruah pulang deh. Maupun cawan nan ingge ne, sono tu dah. Kasih sayang. Iko kadang-kadang itu pulo tionyo. Siti Khadijah komo jo Siti Khadijah kini ndak samo doh. Itu salah. Kalau Siti Khadijah komo ndak amuah kalua dari rumah. Memang apo nan kato laki dari rumah. Kalau Siti Khadijah kini itulah. Kalau Siti Khadijah komo indak amuah maninggai rumah. Kalau Siti Khadijah kini indak amuah tinggai. Dan tadi ado kamai, Pak, ado Siti Khadijah maraton, Pak. Kamuan Nabi Muhammad nan maraton ni wan jantan, bos, wah. Wan jantan nan maraton ni, kini ndak, wan tino. Jadi, kalau bosok akal awak, wan tino pai, iyo, pai bajojang, pai maraton, anak laki masuak pinggan nyapu sawok di rumah. Ah, ko tu ndak ka batukau tu, ndak ka lamo tu. Nah, kok dapek bini macam tu, ndak ka lamo tu. Dengan tin lain. Atiah. Tu lain nangkok dah, ya. Jadi, amak ayah tu modal kasih sayang. Mako, hancurnyo iduik iko, kanapo, Ustaz? Karano kasih sayang batukau dengan kebencian. Oh, pak awak sumayang, tak usah dibaco, awak sumayang. Kalau puaso, awak puaso, awak tarawih, awak baco Quran, lah sudah dek awak. Tapi modal tadi, kanapo ditukau? Kanapo ditukau? Itu nan mambuek awak iduik indak tonang. Ustaz, den ndak den tukau doh, Ustaz. Sumayang den lai, puaso den lai, ka masajik den lai, jamaah iyo juo, Al-Quran den baco, puaso sunat Senin jo Kamis, soto den, Ustaz. Ndak den tukau dengan kebencian, tapi ado je dalam ko ndak tonang, ndak ka mangegek-gegek je raso. Oh, kalau ado awak nan contoh itu, ha, tu ibarat istilahnyo munsang juo ayam. Kalau ado munsang dalam kandang ayam, ayam ndak mau masuk ka dalam kandang, takuik dimakan dek. Amak-amak lai pernah amak nengok munsang? Lai pernah maliaro munsang? Lai pernah manjadi munsang? Indak amuah masuak, zikir ndak masuak, puaso ndak masuak, sumbayang ndak masuak, baco Quran ndak masuak. Kanapo? Nyo tiok dalam waban ayam tu ado munsang. Ayam ngaliliang, ngaliliang, ngaliliang ndak masuak. Kek dang kami, kek kami nan kunyah ko. Nan kunyah ko. Kanapo? Khatamallahu ala qulub, wa ala sam, wa ala absar. Didahului oleh qulub, hati. Dalam ayat lain, "Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun." Qulub, hati juo tu, Pak. Hati. Ha, kalau lah rusak hati ko, modal tu lah ilang, ndak ado can, Pak. Ndak bongi, ndak bongi, ndak bongi, ndak bongi. Ha, jadi itu, kasih sayang itu paralu dijalin. Cubo awak tengok Nabi Muhammad, pemaafnyo luar biaso, Pak. Pemaaf luar biaso, Mak. Ndak ado doh bagitu bukak di Siti Khadijah, jago Siti Khadijah dari lolok tu, ah. Ndak, astagfirullahalazim, mano laki, mano laki den, mano laki den? Oh iyo, malam tadinyo ka masajik. Oh, langsung bukak pintu, togak Nabi Muhammad, nah, togak. Begitu togak Rasulullah, inyo nan minta maaf. Moo den ni kau, moo den ni kau, moo den ni, Bu. Malam tadi talambek den pulang. Inyo nan lolok dilu, inyo nan minta maaf doh. Condo itu barasiah hati Nabi Muhammad. Kalau awak condo apo gak agan? Ha, kalau Buya Abdul Somad nyabuik, tanggal ensel pintu dah kali. Cubo. Makonyo amak jo ayah, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum." Linta itu lunak lembut. Cubo berlaku lunak lembut dalam hidup. Ko sapo nan tatogak jadi pamilihan tadi, Pak Wali, ya? Cubolah lunak lembut ko banyak ko lah. Banyak-banyak datang. Nan datang-datang ko persaingan ketat ko. Nan tak datang dah ndak ongir. Ndak, ndak, itu dia ndak sompok doh, ya, ndak sompok. Ado kojo banyak. Tapi cubolah Nabi Muhammad, kenapa urang tunduk? Karena kelunak hatinyo itu. Pernah Rasulullah dondam? Pernah. Bilo saatnyo nyo Rasulullah dondam tu, Ustaz? Katiko baparang di Jabal Uhud di Madinah. Partamo, kato Rasulullah, "Hei sahabat, sebagian naik di atas bukit, sebagian berada di bawah bukit. Yang di atas siap dengan panah, dengan tombak. Jangan ada turun sebelum ada perintah." "Labbaik ya Rasul." Kompak mereka. Yang di bawah baparang dan di Jabal Ruman itu. Baparang, monang. Akhirnyo banyaklah dapat harta ghanimah, rampasan perang. Yang di ateh turun, jan, kato kawan. Turun awak. Kalau ndak ada turun, ndak dapek harato awak. Mau turun? Jan. Turun awak. Akhirnyo turun juo. Padahal perintah Rasulullah, jan turun. Turun juo. Akhirnyo amak ayah, babaliaklah siasah. Siasah itu bahaso awak politik. Jadi awak ko wajib pandai berpolitik. Siapo je lah awak, wajib pandai berpolitik. Oh, miliak kapalo desa berpolitik, miliak BPD, polisi berpolitik, amak-amak di dapur berpolitik, remaja berpolitik, imam, imam pun wajib pandai berpolitik. Kalau ado imam ndak pandai berpolitik, dah, Pak, tingga dek umat, Pak. Tingga dek makmum, cubolah. Umpamo, ado imam beko hafalannyo banyak, bacaannyo bagus. Saf lurus dan dirapatkan, nyininyo. Tapi ayatnyo nan panjang-panjang jadi bodek. Manuruik awak ndak tolok lah, Pak, inyo pendek so dek nyo. Baco dek Amma Yatasa'alun, baco dek Tabarakallazi, baco dek Yasin. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Lah sampai sahalaman, ulun jo ado tando-tando rukuk lah. Nambah lai halaman kaduo, "Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Attakhidhu," yang amak-amak nan tuo-tuo tu, niniak-niniak tu, makin ka bawah, makin ka bawah aje lah. Lah sampai duo halaman, ulun je baranti lah. Tambah aje, nyo hafalan banyak ko mah awak pandai. Tambah dek lai halaman katigo, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu." Yang datuak yang nan lah ka bawah-ka bawah cako tu lah manggegek lutuik tu. Rokaat partamo jo sumbayang togak, kaduo duduak lah. Isuak diajak tuak, tuak, tuak masajik, wak, mak ka masajik. Sapo imam? Nan langkok juo. Indak leh, indak leh. Jadi harus pandai berpolitik. Amak contoh tu jo. Bali laki piti. Bapo cao piti nan ado ko cukuik untuak saminggu balanjo. Kamu kan contoh tu awak, Pak, ya. Sakali samusim balanjo ka basaunyo. Nan ko jalan awak situ doh, tu. Baso awaknyo belo cari tapak kaki den apa. Lah pakai tarampa dah. Kaki telanjang aja bajalan ni, tang subarang tu nak manjua nak utiang. Siko tu nak utiang nyo, Pak. Apo baso siko tu? Nak utiang je nyo. Kalau baso kampuang den, gabus. Itulah. Ha, tu lah nak utiang. Makonyo baun den tu dahulu baun nak utiang. Baun nak utiang sasarak di urang, Pak. Sasarak di urang. Awak buok, awak mosiak, baun anyiu, deh. Kini cagak buik urang ka awak. Nyin urang, nyin urang awak ndak batidak je dah. Entah iyo, entah indak, ya. Atau makonyo amak jo ayah kiyonyo nasib ko ndak iyo tantu sinan dah. Dek apak guru den ado di dalam, inyo maaja urang lu sampai ditopuak ka den, masih takonang den, den tampau den. Apo den talambek? Han, mula balajar apo talambek? Topak pado tampau. Lagi napa pun nyo awak nganyi, awak dalam nan kanyi awak. Kawan lah standby dah. Kaki awak bakalasi no dah. Nan tu bakalasi, siko tu bakalasinyo. Jadi kiro barokat kironyo, guru-guru tu sangat barokat. Makonyo amak ayah ado tigo. Ingin dapek apa, nikmat itu dari Allah Ta'ala. Ingin dapek namonyo syafaat tu dari Rasulullah. Ingin dari barokat tu dari guru. Patuah kek guru. Jan cubo malawan. Ko ayah-ayah dan ko angah dan ko uwo dan pandai obang, pandai maco Yasin, pandai jadi imam, jadi apo namo ko, bah, pimpin doa. Pandai, kanapo? Berkat patuah kek guru. Kalau anak-anak wakini momok urang nyo codiak-codiak, nyo pintar-pintar, tapi tamat sakolah ndak pandai apo jo. Kanapo? Nyo malawan kek guru. Angin onda losap tabuang, angin motor abih juo, nan kareta bagayuik di ateh kayu. Ado juo tu, Pak. Indak siko doh, Sutan. Kalau siko ambo raso mungkin parah pado itu kan. Tu, jadi modal. Kemudian modal apo di baik? Lunak lembut, kasih sayang, pagunokan itu. Modal apo dibayar dek Allah Ta'ala lai, Ustaz? Modal ridho. Oh, kalau ridho tinggi mano beko? Tawadu, santun dalam iduik. Kalau bahaso awak berakhlak. Al-ilmu nurun. Ilmu adalah cahaya. Ilmu itu adalah cahaya Allah. Al-ilmu nurun. Orang yang berilmu, makanya diberi Allah Ta'ala cahaya. Tapi walaupun ilmu itu adalah cahaya, al-ilmu adab. Orang yang berilmu, walaupun ia bercahaya, kalau ia tidak berakhlak, ndak ado nilainyo doh, Pak. Ndak ado nilainyo doh. Makanya al-ilmu adab. Tengok dalam kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali. Jadi, baa kok punyo nilai awak, baa kok dihormati awak dek urang, yo berakhlak, baelok, perangai, sopan santun. Kalau awak dalam sopan santun, bermoral, etika, apo lagi, tawaduk, oh, itu pelajaran awak. Kalau kini ndak ado sopan santun lai, Pak. Yang ado apo namo pelajaran kini? Apo namo pendidikan kini ya, sampai di mano? Ah, jauah di bawah. Akhlak tu induak sagalo-galo. Mako dulu ado pelajaran akhlak. Ah, kini pelajaran agamo kan dicampur lo dengan PKN. Eh, entah cando apo lah nasib ko. Cubolah. Akhlak. Jadi, amak ayah, berakhlak dalam kitab Akhlaqul Lil Banin, pertamo berakhlak awak ka Allah Ta'ala, santun awak ka Allah Ta'ala, ngabdikan diri, la ma'bud bihaqqillah illallah. Tengok dalam ilmu tauhid, tidak ado yang patuik disombah dan diibadati melainkan Allah. Tapi kalau ado urang ndak sumayang, ndak sujud di hadapan Allah, berarti tidak ado adab kapado Allah Ta'ala. Mai den buek amak ayah contoh, ye. Ado baco dalam Al-Quran sejarah namonyo. Yo, Al-Quran itu ado sejarah, ado tauhid, ado sosial, macam-macam. Iko disabuik Nabi Adam. Iko disabuik malaikat, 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 malaikat. Kato Allah Ta'ala, "Hai malaikat, usjudu li Adam, sujud." Sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Dulu namanya Azazil, malaikat Azazil. Nah, sujud. Iblis tak mau. Kenapa? Karena modal dulu diberikan Allah Ta'ala, namanya tawaduk, santun, sopan, bertukar dengan aba wastakbara, sombong dan takabur. Ah, ndak ado Allah Ta'ala. Potang baumua Adam tu. Dan lah ponek dan bertasbih memuji Engkau. Tu dek iyo lo kan sujud ka inyo. Ah, ndak bisa. Eh, Azazil, duo bili. Iko kan parintah deyan. Bukan Adam yang memerintahkan. Deyan, sujud. Ndak amuah. Oke, kalau ndak amuah, kalu. Dihalau iblis dari sarugo. Itu iblis indak amuah sujud ka Allah Ta'ala. Kini awak indak amuah sujud ka Nabi Adam atau awak indak amuah sujud ka Allah Ta'ala? Cubo. Mak, Mak, laki amak lai sujud ka Allah Ta'ala? Kalau lai, berarti beradab. Ado nan indak amuah sujud ka Allah Ta'ala? Kalau ado urang ndak amuah sumayang, ndak sujud ka Allah Ta'ala, dah, Mak, Ayah, mano tangkau dengan duo bili? Duo bili indak amuah sujud hanyo kapado Nabi Adam. Tapi awak indak amuah sujud ka Allah Ta'ala. Mano nan tangkau awak dari duo bili? Ah, cubo. Ha, ka mano sok ka dialau? Ha, duo je tampeknyo. Urang elok sarugo, urang tangkau. Ambo raso so ndak basuo, awak tajun, tajun apo jo, tajun pacak dalam. Tajun pacak, sodoko dulu dateh jambatan, ah, tu ado teh bom tu, ha. Kan tajun awak, ye, tajun apo so namo? Ah, nah, ado nan tajun ciwok, ado nan tajun baselo, macam-macam lah, tajun. Sedangkan duo bili indak amuah sujud ka Nabi Adam, dialau Allah Taala dari sarugo. Awak indak sujud ka Allah Taala. Ah, ka mano ka dialau? Dan kadang-kadang nengok wajah amak-amak ko ibo, nengok je lah, tengok wajah. Amak ko rajin wirid, yasinan, arisan, majelis taklim, dasa-dasa, rajin. Tapi laki ndak sumayang doh. Bacito kawan ka inyo, "Ndeh, tu laki si anu deh, atau akak den aku je tu." Kok ado lah hak wong tino manjatuahan tolak ka awak, Pak. Den yakin nan sabanyak-banyak tu jalan awak ka basarugo nyantan gilo. Dak tahan. Kita tengok wajah mamak di balakang ni. Kita tengok wajah, la ilaha illallah. Kita tengok wajah, wajah-wajah kecewa dapek laki je macam tu. Jangan-jangan laki tu nikah, nak lai di rumah den deh. Maaf ya, Pak, ado. Nah, cubo sumayang. Amak kalau lai amuah laki sumayang, sonang ati tu ndak? Kalau ndak amuah sumayang, sakik ati tu ndak? Caraikan ajo, Mak. Ah, cubo amak jo ayah, ya. Tu contoh tadi tu, ah. Iblis tak mau sujud ka Nabi Adam, dihalau dari sarugo. Awak nan indak amuah sujud ka Allah Taala, ka mano ka dihalau? Masya Allah, berarti awak lobio tidak beradab dari iblis. Ka, tu kan kasobono bunyi tu, ya. Tapi ndak dapek nyobuik tu lah, ka apo caro tu, ha? Ha, tapaso disobuik. Tu mau orang Pak Wali, ya. Ko Pak Wali ko kanapo nyo jadi walinyo mudo ko? Partamo, niatnyo elok. Yang kaduonyo berilmu. Yang katigonyo abid rajin ibadat. Yang katigonyo sosial, jiwanyo sosial. Banyak masajik nan dibangun. Itu sajak komuan tantu inyo ko lah. Kalau ndak salah den jo inyo, kalau ndak boso-boso lobio kurang. Yo, 80 tahun lobio kurang lah ado agaknyo. Alun tumbuah kumis, Pak. Kumis alun ado. Kalau kini lah babuang kumis. Nyo jambangnyo lah padek kan. Tengok di tapi jalan ko, ha, tuo lah wajah ko pado dayan maleng dan. Sinan ndak, sinan gambar je nyo. Urang ndak ketek gagar. Bantuak Ali bin Abi Thalib nampak dan. Itu sejarah Ali bin Abi Thalib, cubo tengok. Siti tu, Siti Fatimah, anak baginda Rasul. Dan ndak balaki dan lai ayah. Ndak apo je doh. Ah, beko pai mo ka masajik mo. Tengok urang kalu dari Jumat, sapo nan kau pilih? Ah, si anu tu lah ayah. Atau boy, si anu san, jan lai kawan ayah tu, Mak, jan lai. Ah, bialah esok datang liak mo. Ah, tengoklah, ah, mano nan kau pilih? Nan si anu tu, ah, nan potang je pun sinan, ah, kawan ayah jo, ya ndak doh. Begitu gagahnyo Ali bin Abi Thalib, tigo kali pilih, inyo tahu tapilih. Contoh itu gagah Pak Wali. Mudah-mudahan inyo jadi presiden. Ganti Jokowi. Tantu lah, nak kan Jokowi tahu jadi presiden kan, ya, ya. Ah, tahun ko abih masonyo. Ha, ha. Bilo masonyo tantu awak pulo leh. Yang ustaz cando tu ndak kan, kami jo jadi ustaz ganti lo duo dulu. Nan takana nan buya-buya awak siko dulu tu, ha. Nan paling tuo buya awak siko dan dengan gaji suluak, itu Buya Haji Abdul Jalil apo? Ya, Angku Mudo Jalil di awak, ya. Ah, atau mudah-mudahan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Itu buya awak di siko. Ah, bilo maso inyo, awak-awak lo taganti. Ah, bilo maso awak ko nan tengok, ah, ado dalam masajik ko. Ah, lah ado nan tuo-tuo tangguang, ndak lamo ko lai, pai lai ko lai. Amak-amak balakang tu tengok kawan ni, Mak. Tengok muko kawan ado nan pucek-pucek tangguang, ndak lamo tu lai. Mungkin sudah rayo korban ko, sudah makan dagiang tu, pai gak lah. Mudah-mudahan kok pai bono husnul khotimah. Jadi, amak ayah, condo itu Rasulullah tu mambaik awak lunak lembut, beradab dalam hidup. Jadi, sapo pun awak, ustaz ko awak, niniak mamak ko awak, pemerintah ko awak, guru ko awak, pemuda ko awak, urang tuo-tuo biaso ko awak, yang bernilai itu di sisi Allah Ta'ala yang beradab. Makonyo situ ado adab kapado Allah Ta'ala. Kemudian apo lagi, Ustaz? Adab birrul walidain, berakhlak ka amak jo ayah. Kalau bacito beradab ka amak jo ayah, Pak, iko masya Allah. Iko ayah-ayah, angah-angah den ko mamohon tu ado abang ambo, abang, ndak tasabuik namo ko, beko monang lo inyo, beko ndak, gara-gara di ustaz tu sabuik namo nyo, ya. Bialah Pak Wali je nyabuik. Ya, abang nan gagah je, ya. Itu zaman-zaman awak dahulu, kalau sabuik amak, namo amak, jan cubo sabuik, Pak. Amuah batumbuak awak kalau sabuik awak di urang namo amak awak. Iyo tu ndak? Malahan batumbuak. Sudah tu nangih anak urang tu. Apo cakap urang? Sabuik namo amak den, mak den ndak bisa den, den batumbuak. Namo amak awak sabuik di urang tu. Angek tensi tu kali batumbuak. Tu zaman-zaman dahulu dah. Begitu awak hormat kapado amak awak. Jan cubo-cubo sabuik namo ayah, sabuiklah, ndak apo doh. Tapi namo amak, jan cubo pulo lai. Apo dek contoh itu tu, Ustaz? Makonyo tengok dalam Al-Quran itu, amak ayah. Kenapo Allah Taala mamakai kato-kato birru? Padahal bahaso Arab itu ndak birru je arti baik. Ado ihsan, baik jo. Ado thayyib, baik jo artinyo. Ado jamal, bagus artinyo. Tapi makai birru, artinyo bapak dan ibu di situ. Bapatuah awak, taat awak, sonang awak ka amak jo ayah di lu dalam, indak babuek-buek doh. Tu makonyo, kok rajo bana awak di kampuang urang, duduak dalam singgasana terhormat, dikawal awak ka mano je pai, hormat urang ka awak, pulanglah ka kampuang amak ayah, duduak ka amak, sawang jo imbau awaknyo. Siko sawang atau buyuang? Ha, contoh apo tu? Tando hormat ka amak tu luar biaso. Amak wak ko mande, nan nyo pusawo, manjua pusawo, manjua pusawo. Nan manangguak, manangguak, nan manangkui, manangkui. Demi untuk manggadangkan awak. Balimo baradiak-adiak, baranam baradiak-adiak, batujuah baradiak-adiak. Akhia salite, salite baso awak saboe tu kan. Abang masuak sapewok. Awak batujuah baradiak-adiak. Ha, kacau mo nak, jan sampai anguih. Abang masakan tu sapewok, apo tu, saliter dalam pewok. Ha, jan lupo nak buek ubi, nak ado ubi tu tale tu situ, gali, buek tale, atau betu je ubi dalam pewok tu. Ha, makan. Alun cukuik lai awak baradiak-adiak, ndak amuah amak makan tu, Pak. Hoi, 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 imbau adiak ang. Eh, Budi pulang, ka amak suruah makan. Kak, kak, pulang, kak, makan. Condo itu amak awak majo beradab. Hoi, baselok. Hoi, duduak lelok. Duduak lelok. Condo itu amak awak majo adab. Padahal amak sakolah indak, SMP jan ditanyo pulo, SD ndak tamat, malah ndak pandai tuli baco amak awak doh. Tapi iman amak awak luar biaso, akhlak amak awak luar biaso. Iyo tu ndak? Makonyo kalau dibaco amak ayah, jan dibaco pulo dek amak ayah. Karupuak dalam muncuangnyo, karupuak dalam muncuangnyo, Pak, bao bai ka awak. Mak bayar karupuak, eh. Apo lai jauah jan main, pai, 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 main, pai. Sudahlah main. Mak bayar karupuak, mak, ndak ado lai. Nyetia mak kunyah. Ah, dalam muncuangnyo, Pak, pai dah. Alah asap tu. Ko nan gadang-gadang ko, angah-angah dan ayah-ayah nan ko, gadang dek karupuak bamama ko. Antu bamama adonyo. Tapi walaupun bamama, ayu ludah amak ayah, masya Allah, berkatnya luar biaso. Mako kalau amak sakali-kali jan manyumpah ka anak, sabab doa amak tu makbul. Makbul. Kalau mandang awak ka wajah amak ayah, kok iduik lah amak ayah awak kini ko, nampak lah dek awak badannyo kusuik kasai, omannyo ko lah lisuik, tangannyo ko lah manggegek je lah. Di apo doh, Ustaz? Redo amak ayah hidup dalam hutan balantara, ditobang dek nyo hutan 2 hektar, tanam padi di situ supayo awak godang juo, supayo awak sakolah juo, badiak-adiak dapek juo makan. Ado nan amak ayah iduik ton di kobun. Lah, apo baso ko? Kalambunyo lah bolong-bolong, lah tambuak-tambuak. Badan benjol-benjol, gigik nyamuak. Damam mak indak doh. Ndak nyo buek damam ka awak doh. Ado nan amak ayah iduik dalam sungai dek mancari lauak. Bialah dapek lauak sakilo, asal lai batukau jo bawe jo makan jo palian nak. Kini amak ayah ndak ado lah, lomah iduiknyo, amak ayah ndak ado lai. Bau tau ado taraso mimbau amak, mimbau ayah. Kalau amak ayah ado ndak manawo lai. Takabia tibo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha, mulai manitiak aia mato. Raso ka nampak jo lah amak jo ayah duduak di umah tuo tu. Nyo amak-amak wak kama tu ndak lo pakai jilbab doh, Pak. Kain kasa bakabek lo ka kapalo. Nyo polo sakik. Apo ni ndak sakik, anak batujuah ni kanai bai makan. Ambo ndak namuah. Nyo amak-amak ko awak badiak-adiak kan banyak badiak-adiak kan, ado balimo, ado batujuah. Kami basapuluah badiak-adiak, Pak. Ambo raso dalam ko mungkin ado nan 11, 12 kan. Nyo amak-amak awak ko mah rajin baranak. Kini ndak baduo anak, ndak manggadi lai pado anak. Kadang tang balakang ni, ancak anak gadih ko lai nyo awak. Muko tu kalau tengok, ndeh, ndak ketek lisuik sinan nah. Iyo nan iyo, iyo juo nan indak. Ha, jadi natijah kaji beradab awak, hormati urang tuo. Ha, kini bagaimana, Ustaz? Kalau kaum amak ayah berlaku anak urang, anak awak, anak awak, anak urang. Duduak awak di kadai, ndak beradab, ndak berakhlak, ndak elok pangai awak. Kato urang, "Hei, kamu duduak situ, ndak ngarati ang ado." Jontiak awak deh. Nah, pado ayah awak, tapuak juo. Biaso suak tu. Tapak lah kena tapuak. Cuma rumah nangih. Apo dek nangih? Tapuak dek paruah. Nyo ang ndak ngarati doh ni. Ha. Lah 2-0 main. Datang ni ayah, apo dek nangih doh kau? Tia duduak di kadai tu tadi, tangah pangape kan? Tapuak dek tuo doh. Indak ngarati tio ni. Ha. 3-0 main. Batuka UHF ka UHP. Condo itu anak urang, anak awak supayo berakhlak. Kini ndak bisa sinan le. Anak urang ndak anak awak sinan doh. Anak awak ndak lo anak urang doh. Kok awak jontiak anak urang mangadu, indak cukuik di kapalo desa doh. Langsuang ka polsek. Lian tu dang, kian mambai makan kia, temo dang suagi, temo dang. Ah, kalau lah sampai di mata hukum, jan cubo pulo niniak mamak datang, ndak laku le, Pak. Mako, supayo jan sampai ka berbadan hukum, mako niniak mamak di kampuang ko harus berlaku. Mangadulah dulu. Situlah disabuik duo buah kaluku, buah balimbiang, anak di pangku kapunakan. Ah, berakhlak anak, berakhlak kapunakan. Tunjuak ajau. Pi kalau mamak indak ado manunjuak ajau, anak kapunakan malawan pulo. Apo pantun tu yo baliak di urang nyo, Pak? Buah kaluku, buah balimbiang. Anak jadi antu, punakan jadi anjiang. Ah. Kan angek bunyi tu, ya. Kanapo nyo? Ke mamak dijua tanah punakan deh. Tanah punakan bali dandam lah, ndak nio sok dunia. Ha, jadi, jak itu nan beradab itu tidak. Harga menghargai. Solat awak tu harga menghargai. Tunjuak aja dek solat itu, mamak dan ayah, "As-salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Ha, manunjukkan tawadu awak situ. Mako, urang sumayang itu, amak ayah, patuah. Patuah. Dan ulun pernah ado manengok urang sumayang malawan. Ulun pernah le, Pak. Imam, "Allahu Akbar," kato imam. Makmum balakang, ikuik, "Ya Allah." Sujud imam tu rukuak, "Allahu Akbar," rukuak le makmum. "Sami Allahu liman hamidah." I'tidal nyo, "Allahu Akbar." Sujud urang sasodok, nan makmum balakang sujud, ndak ado nan malawan lah. Ado ndak sujud, sujud lah, sujud lah, ndak sotor. Ndak ado malawan, patuah-patuah. Nan palawan tu urang indak amuah sumayang, kan iyo tu. Kanapo negara awak ko kacau? Kanapo negara awak ko angek? Kanapo negara awak ko cono iko? Banyak urang indak sumayang pun lai sumayang lai, Pak. Yo kan negara awak di kampuang awak ko lah. Bisa den tes, Pak. Kalau bahaso kini bisa diriset, diteliti. Ndak pun diteliti, langsung aja ambiak natijah bisa. Contoh, balimo awak saumah, baduo sumayang, tigo indak. Batujuah saumah, baduo sumayang, limo indak. Basambilan saumah, baduo sumayang, tujuah indak. Barampek saumah, haram saurang juo. Nan sumayang 11, indak sumayang 28. Mano nan banyak nan sumayang jo indak sumayang? Nan indak, buat nan palawan ko. Ki Allah Ta'ala mangango juo. Guai lah koto lo, Allah Ta'ala mambuang angin tu, macam lah. Siriak hukum tu. Cubo mak ambo ko, ndak malawan podo lah, tapi dihina mak dek. Sapo balakang kau tadi tu, kau ndak bayayong napa dari pasau? Oh, tu niniak sabalah umah dek Yan tu nio. Padahal maknyo niniak nio. Kau tadanga dek amak tu, angui lah, Pak, angui kau dah. Dek tu iyo, dek nak alun mati le, ndak kau topi le, nak amak kau sinan dia. Iyo tu ndak? Kok buruak bana amak wak juo, kok ancak amak wak juo, kok pamaliang ayah wak, ayah wak juo, kok pamabuak ayah, ayah wak juo. Cuman kalau ayah pamabuak, pamaliang, isuak manikah, isuak jadi nyo lah jadi wali leh. Bahwa batil, batal nikah tu, Pak. Kok kini cano tu tiak. Ka manikah anak leh, mulai kana kapia serong lo kapia tu. Kalau ndak serong tukiak. Ha, bapo jak guru kana kapia nah. Ansuang-ansuang. Ansuang-ansuang baso siko dia. Ha, tu soal ndak lah kata dah nikah. Kalau, "Hai Kariman, iya Pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat salat tunai. Aku terima nikah Jawinar." Jawinar, amak lah kana Jawinar. Namo jajang tiok patang tu Jawinar namo. Dengan seperangkat alat salat tunai. Sah, sah. Al-Fatihah. Nan batanyo ke nan sah-sah ko, urang pamabuak lah sinan. Hei, ko tigo lahia anak surang tangkau juo, lahia nan kaduo tangkau juo, lahia tigo anak tangkau, tigo lahia nan katigo tangkau. Kanapo? Nyo asal ndak elok doh, ndak elok. Lai paham nyo? Ha, makonyo cai lah urang elok-elok suok minantu tu. Nan saindak cando dayan jadilah. Ustaz, Ustaz, kalau urang punyo, Ustaz, angku kalau urang punyo, masih ado jatah dah matigo lai, Mak. Dah ancak-ancak juo jantan-jantan kampuang nyo nak amuah nambah. Dan jalan apo, Bu? Dia alun leh. Ah, mantap, basaleo urang. Dan jalan-jalan dan di Madinah tu ka Jabal Uhud, mohon maaf Bapak dan Ibu, tu ado ayah-ayah tu mambawa garobak. Dalam garobaknyo ado buah kurma, ado surban, ado tasbih, ado apo namonyo ko, macam-macam lah. Tanyo, "Assalamualaikum, Syekh. Kaifa haluk? Apa kabar?" "Oh, baik, baik. Kam zaujah? Bapo bini apak?" "Salasa, tigo bini dan nyo." Tigo bini, Pak, dorong garobak ko jo. "Kamu alah, bapo anak, Pan?" "Isna asyara, 12 anak dan nyo." Kancang jo sinan. 12 anak. Tu tanyo lah kadan, "Antum kaifa haluk? Apo kabar?" "Baik, baik, Pak." "Kam zaujah, barapo bini ang?" "Al-wahidah, surang nyo, Pak." "Ah, bakhil, bongak ang mah," jadi mah. Kok sempat kapalo dinas ditanyo, cando tu, Pak, ya, dia mah. Maluan pulang kali tu, Pak. Ah, tapi urang jantan awak kampuang kan ndak amuah. Memang sehati, amak-amak pun cando tu nyo, ndak amuah dimadu, ndak amuah amak dimadu. Tapi urang kini banyak jua madu, mah. Buliah kami bali madu nyo. Ah, jadi di situlah modal awak tu namonyo sebut dengan at-tawadhu, menjago akhlak moral dalam iduik. Moral awak ka Allah Ta'ala. Tu apo lai, Ustaz? Moral kek laki jo bini. Mako bini di kodai jan ado mancito buruak laki. Kok joyong wak boli, kok potai wak boli, kok kapalo maco wak boli, atau kok kalabau nan ka wak boli, buruak laki jan disabuik-sabuik tu aib tu. Yo adolah bangga tu dek laki nan kau. Lah batuak tawi jan tabai polomo kan. Nyosalan jinyo den. Ha. Padahal rumah lah babai, motor lah babai, sawit lah babuek. Nyosal ngan inyo dek batuak tu. Ado siko nan cando tu ndak? Oh, nan lain lai jo, ya. Oh, tu lah dapat imam ngasan dia. Ha. Beradab. Kok laki pun cando itu jo, jago perasaan bini. Urang tino ko perasaannyo halus. Bialah inyo konai pitih saketek, tapi jan dioyok-oyok, jan ditampau-tampau. Kan iyo tu, Mak? Ko urang tino-tino ko, yo, labiah nan alun balaki. Kalau nan ka mancari laki, bialah nyo buruak, bialah kojo maambiak sampah, kalau kamudian, tapi punyo perhatian, kasih sayang, dan tanggung jawab. Iyo tu ndak? Ini nan buek amak ayah contoh, yo. Amak punyo anak gadih sorang ancak. Namonyo gadis desa. Puangai elok, inyo taat, inyo solehah. Patuah ka amak jo ayah. Oh, lah tibo pisangnyo. Sanang lamak ngaji, cando tu ti awak kan. Sanang lamak ngaji, tumbuah kawa tibo. Bialah, ado undang-undang nampak wali. Amak ayah punyo anak gadih sorang, dilamar dek urang batigo anak bujang. Mano ka amak ayah piliah? Partamo nan jantan iko nyo ganteng, kojo totapnyo ado, usahonyo ado, gajinyo banyak, amak ayahnyo urang kayo, tapi pamabuak, pajudi, pamain tangan. Bisa temo? Nah, oke, habis. Tinggal nomor duo lai. Yang nomor duo, malamar anak gadih wak nan ancak ko, nan elok puangai ko, sopan dan santun dalam masyarakat. Iko puangai ko, jiko tampangnyo, lalu tampangnyo, iyo pas-pasan nyo, ancak bana ndak, buruak bana indak. Puangainyo, iyo pas-pasannyo, elok pagi gilo sore. Tu apo lai, Ustaz? Kojo ndak ado. Amak ayah ndak tantu tasapo, amak tasapo ayah. Lai bisa temo? Ndak, tingga lai sorang. Nan sorang ko jan apo puangai, Ustaz? Tampangnyo dulu, tampang membahayakan. Jan kan baiyong suatu Ahad, sonang jan ndak tahu. Parah bantuak. Kojo ndak ado, omak ndak tontu, umah ka mano-mano tinggi, bisa ditemo? Tidak. Semoga anak bapak ibu menjadi perawan tua. Nomor satu ndak juo, nomor duo ndak juo, nomor tigo ndak juo. Tu bapun caro. Ah, mako di siko tu lotaknyo modal awak di Allah Taala, wasyawirhum, musyawarah awak dalam iduik. Bini jan disalah, laki jan disalah, dapuak jan disalah, apo nak paji anak-anak pemuda remaja jan disalah. Bo baundiang. Ah, ko tu modal awak di bawah Allah Taala. Indak disabuik dengan ghanimah, adu domba. Tapi musyawarah. Ndak ado kowo nan indak kan jonio, ndak ado kusuik nan indak akan kasalasai, ndak ado nan bawek tak bisa dipikua. Kalau lai musyawarah, lai paham dak nyo? Ako kan mamiliah-miliah awak gaya. Ha, satuju, tusuak. Ndak satuju, ono ajo. Makonyo ado dalam agamo, dalam hadis Nabi, cubo tengok nanti di dalam kitab Mukhtarul Ahadis itu. Kalau kan berdebat awak, walaupun monang, lebih bagus tidak ikut berdebat. Sabab kalau monang awak akan menyakiti hati urang lain. Lebih bagus awak onok. Sondo itu santunnyo dipaliaro oleh agamo. Daripado bawok batangkau-tangkau awak beko, tu awak monang, tapi batangkau, tapi urang lah sakik di awak. Lebih bagus jan ikuik pulo leh. Ah, begitulah manjago adab di dalam iduik. Amak ayah jemaah pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian pengajian awak malam kini. Walaupun banyak yang akan disampaikan, belajarlah kalau ada majelis taklim awak atau gudang ilmu, para buya, para ustaz awak, makin banyak belajar, makin banyak berilmu, makin menyolam ke dalam lawik, dapeklah mutiara. Tapi kalau hanyo tagak pinggang di ateh lawik, menganggap lawik itu ndak didalamkan. Padahal di isi lawik itu banyak intan dan mutiara berharga. Artinya, makin banyak awak mandanga guru, makin lamo awak balajar, makin berilmu awak dan bermutu ibadah awak. Tapi kalau indak, manganggap awak je nan cadiak pado urang, iko ti bak kato urang kampuang awak, ha, katak di dalam tempuang, awak je nan elok, awak je nan rancak. Ha, timbullah takabur itu. Aba wastakbaro, sombong dan takabur. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat. Kepada guru ambo, mohon maaf ya, Pak Guru. Alhamdulillah, selalunya sehat, ilmu barokat. Taraso je tampau ka mua dulu. Sambuya Abdul Somad, sabuik jo dek apo lai Yan kan. Nah, alhamdulillah dek itu. Tatapi ado kanai picik dan ado jo. Nyo ado lo guru ibu-ibu tu pamicik yo. Iduik, iduik. Baliau ni lah maninggal, Pak. Bu Nida namo awak situ rumah lalu kan. Ha? Mudah-mudahan sehat selalu Ibu Dayan. Lah bapuluah tahun nan ndak basuo. Ko mohon maaf ya, ko apak dan nan Pak Haji muko, ko guru Dayan. Guru Dayan. Jadi makonyo tadi tu, antaro takuik jo barani dan ngoso. Gegek lutuik kan, Pak. Tapi lah ndak basuo jo nyo lah balamo-lamo, lah lamo. Jadi amak ayah, anak salah dah masajik awak ko dulu masih awal-awal ado dan di siko, tapi saancak ko lah lamo ndak kamai. Dek amak ayah ko lah kamudiak kalaman kali umah, tamasuak manyalasaikan sakolah, dek untuang badan ajo. S1 minta izin ka amak, S2 minta izin ka apo, ka mintuo, sabab amak ndak ado lai. S3 mangikuik-ikuik jo kawan. Alhamdulillah lah, berkat doa umat, berkat doa keluarga, sudah urang tamat jo awak. Sudah urang tamat jo awak. Demikianlah amak ayah, namun terakhir, awak tadi disabuik di protokol punyo pesantren, di Taurai. Ha, kalau ado amak ayah punyo anak cucu nak masuak ka kin dan bantu seluruh kabupaten, kecamatan Kampa ko, ya, ndak desa awak je doh, terutamo, terkhusus di kampung desa awak iko. Satu, dan bantu kitab yang berhubungan pondok gratis tu doh, ndak bayu doh, den bayu. Nahu, saraf, fikih, tarikh, tauhid, akhlak, Al-Quran, tafsir, tasawuf, sampai tamat, den bayu. Yang kaduo, SPP, perai, ndak bayu doh. Perai, ndak bayu. Kalau uang makan gimana, Ustaz? Bayu. Tapi kalau ado anak wak ko pandai baco Quran, lai pocatir, itu pocatir. Dan bainyo biaya siswa sampai tamat, uang makannyo den tangguang. Kok lupo den sopak wali, tolong ingekkan den. Nan pocatir tu contoh apo, Ustaz? Umpamo, ko den anak amak, anak ayah, anak nanga, anak nacu, den ko jodoh, den ko dianggap lah panitia tukang tes mah. Baco yong, baco kau, baco di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ado tando-tando. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Cubo baco ko. Cubo iko. Ah, bagus, lulus. Uang makannyo dek Yan yang tangguang sampai tamat. Bia 3 tahun, bia 6 tahun, ko catek juo. Tapi, dek Yan anak amak ayah, dites kan dek angah danga, dek uwo danga. Baco ang, baco jo di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Suaro antah ka mano? Taliunyo lah togang, bacaan ndak tapek. Ah, kalau cando tu mambaco sok bayu do, bayu do. Ah, itu nan panyabab. Tapi kalau amak ayah sok ado baco kaji cando tu, jan sasaurak pulo leh. Kalau sok ado sok warga awak, Pak Wali, ado baco Quran sudah mangaji, baco cando tu, atau ado lalu, loh, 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 ni dah. Kata ko haji, baranti leh, kau, ya. Ah, ado anak tu dia. Bialah ndak apo yo tu. Ah, kapan paralu rekam so. Ah, jadi amak ayah rekan pemuda remaja, mai kito bantu urang tuo-tuo awak di kampuang iko sesuai dengan porsi awak, dan untuk manjago kampuang, apolai kan rayo, tantu ado takbir basamo mungkin ya, diaturlah dek pemuda remaja. Sabab urang tuo-tuo bailah kami nasihat. Ah, urang tuo-tuo tu tampek batanyo, tampek barito. Jan dibawo bamusuah anak mudo. Urang manyabuik anak mudo kini ngarati lah, jan. Di nak ngarati tu kami ditunjuak ajau. Ah, jan bongi-bongi ka nan mudo. Nan mudo ko pontiong tu, tanagonyo orisinil. Manjek jadi, manyalam jadi, baranang jadi. Apo jo leh, ka kajau jadi. Tapi awak nan tuo-tuo ko jan ka kajau leh. Bajalan ni babunyi angok. Ah, sapo nan pandai cando tu? Cubo tes. Jan cubo lah, lebe ko balari lah, ko masakik leh ko. Dan dek pandai dan lamo latihan tu. Nah, jadi amak ayah, nan anak mudo ko pontiang, tanagonyo orisinil, inyo tu kan mamikua awak ka kuburan isuak. Dan alun pernah dah nengok urang mati jalan sorang ka kubur deh, Pak. Antah kok awak di siko ado pernah. Ado datuak ado dikucuang badan deh. Ha, bungkuih eh. Mano tuo-tuo? Mati dan liang. Kan ndak ado dah. Ah, jadi jan anak mudo tu tengah ka mamikua awak. Jadi sasamo awak atur kekuatan kebersamaan, labiah-labiah ado pamilihan awak di kampuang, mau awak piliah. Nan rancak tu bukan berarti rancak manuruik Allah Taala, baru rancak manuruik awak. Tapi Allah Taala lah mambai nomornyo di situ. Bukan berarti codioknyo pado awak, wak tinggikan. Itu nan disabuikkan ditinggikan sagantiang, wak dulukan salangkah. Bukan berarti nyo labiah tuo pado awak, dek picayo awak ado ka inyo. Ah, amanah nan dibai ka awak, mai wak jalani sasuai dengan kamampuan awak. Ndak tolok doh, jan diojan-ojan lo tua doh leh kan, yo. Nyo ndak tolok dek awak doh. Ah, demikian amak ayah pemuda remaja, semoga bermakna manfaat, semoga dapat basuo kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.